Hána loiyóre añí uggúa maa bóinor sámne házir óiyi, onora soón. Ei maa bóinnin Bormar mazé nirjaton óiye, tará zulum ottiyasar sóijjo gorí no fari. Bormar sorkaror aijja Bangladecót aái giyói, tarálla tákibolla zaga nái, háibolla bát nái, fiñdíbolla hon nái. E hálotot fori giyói. Aijja e zagar mazé añárar Moulana Kari. Báiyain só, ki kúcir hotá, aijja nizor baf mori giyói de, bafolla, isuali suafolla, Muhammod Háfiz Kari Cóikot sáfolla fuainne isuali suaf fabólla, bafe hoboror mazé cánti fabólla. Aijja hodún maincóre hána hábaiye só. Toi cúkuriya, onora bekkúnore, onora baf malla, isuali suafolla, endilla búkalure hána ókkol hábai ene asé, isuali suaf fatá buli acá gorir, ar video bec bec gorí share gorí do, fottek báiye deké fare. Toi aijja e zagar mazé morhum Moulana Kari Cóikot sáfolla buliyóre, ei Moulana uwá mori giyói bout din age. Aijja íbar isuali suafolla buli íbar fuain de kissú, ei mozlum maa bóinolla buliyóre kissú hána faraiyé e hottó. Toi onora beci beci dua goriban ebong video gán faille share gori diban. Aró bout manúic ókkol nahái fori táikke, zará hána di no farir. Toi onora zará ebabe onora manúicolla buliyóre zará hána dibolla son, e hottó mane hono beci tiañ hóros no. Goto háli ekzone diye, aijja añára morhum Moulana Cóikot sáfolla buliyóre tar fuain de diye. Toi yíanolla buliyóre onora zará dibolla son, añárar maa bóin ehón tákibolla zaga nái, fiñdíbolla hon nái. Zodi hono báiyain zodi aiyóre kissú modot goríbolla son, sórasóri aiyóre maa bóinolla dahá gorí onora di fariban. Ehón beci goribor hálotot, tará kissú komzoror hálotot. Toi yíanolla buli beci kissú hoitó no sai. Aró bout maa bóin tará ei hái loi no fari táki goi, añára beggúne di no farir. Onora zará dibolla son, onora ere screen ot dewa nombor or mazé zogazog gorí onora di fariban, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.